Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа 2008 шықәса рзы ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аусеицуреи аиҩызареи рзы Москва рнапы зҵарҩыз аиқәышаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳтәыла аҳәаақәа амшынтәгьы уахь иналаҵаны еицырхьчоит аԥсуааи аурысқәеи. Аха иахьанӡагьы ҳреспублика иахьаҵанакуа амшын аҟны иӡсо аӷбақәа ршәарҭадара алыршаразы асистема ԥҵамызт. Уи аиҿкааразоуп Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиеи Урыстәылатәи акционертә еилазаара аҳәынҭқарратә аҭҵаарадырратә гидрофизикатә институт аиҳабы Андреи Зенкови, ҳреспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуеи аиқәышаҳаҭра рнапы занырҵаз. Уи иаанаго убриоуп, Аԥсны, ишәаҳдыруа еиԥш, амшынтә ҳәынҭқарроуп, аҟынтәи амшын аҿы аӡсара, амшын аҿы аныҟәара, ашәарҭадара аԥҵара, уи даараӡа аҵакы амоуп, даараӡа иҵаулоу аҵакы амоуп, ҳҳәынҭқарра аекономика азыҳәа, ҳҳәынҭқарра аҿиара азыҳәа. Убри аҟынтәи ҷыдоу аҵакы амоуп ҳәа сыԥхьаӡоит иахьатәи аиқәшаҳаҭра. Насгьы абри хганктәи аиқәшаҳаҭра иара Аԥсны аҭҵаарадырра азыҳәаны даара аҵакы амоуп аҳәынҭқарра аганахьала, ҳҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара. Уи ала иаанарԥшуеит аҭҵаарадырра шьаҭас ишыҟоу ҳаԥсҭазаараҿы, ҳаекономика аҿы, ҳҳәынҭқарра аҿиараҿы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа иҳәеит агәыӷра шимоу анапы зҵаҩыз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, амшын аҟны ашәарҭадара алзыршо азакәан амч анаиулак ашьҭахь арахь иаауа аӷбақәа рхыԥхьаӡара ишацло азы. Андреи Зенков иазгәеиҭеит гәахәарала ишидикылаз Аԥснытәи аҵарауаа аус рыцуразы иҟаҵаз ажәалагала, иҳәеит иаарласны аиқәышаҳаҭраҿы иарбоу аԥҟарақәа рынагӡара ишалаго. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.